Василий Ильич Кирбижеков пастағы хакас кинооператор, Совет Союзындағы иң чахсы операторларның пірсі. Ол чахсы тоғызы ӱчӱн 33 частығда СССР кинематографиязының отличнигі таныға турысхан. Піди пазылча пістің саблығ чир-суғҷыбыстаңар интернетте. Ол тиксі 19 хоос фильм паза нинҷе-де документальный фильм сур салған. Оларның аразында иң улуғ сабыға асхан кӧп сериялығ «Угрюм суғ» телефильм. Угрюм-река, я твой хозяин. Погоди, пароходы будут толочь твою воду. Я запрягу тебя, и ты будешь крутить колёса моих машин. Захочу и прикажу тебе течь не здесь, а там. Пу фильмні ам даа кӧрігҷілер хынып кӧредірлер. Потому что Прохор Громов сильнее тебя. Пӱӱл Россиядағы кино чылында саблығ хакас кинооператорны сағысха киріп, піс аның чуртас арғызынаң Клара Ефимовна Сунчугашеванаң чоохтасчабыс. Василий Ильич мында Абаканда чуртап, вот так он выглядел. Пу шляпаны кем-де Кавказта сыйлап пиртір. Пу шляпазына чоохтанҷаң. Анаң кемге-де сыйлап пирген тоже. Пеер килгенде, ол кӧмес мында киностудия полған Иркутскта, Иркутск. Ну, а мында как бы филиал. И то Красноярск. Піс ол туста Красноярскайда же полғабыс. Красноярскайда филиал полғанда, ол от Хакасии как бы кӧмес тоғынған. А тігі Красноярскайдағы операторлар кізілері чарабиныбыстыр. Василий Ильич тың тоғынчатханын кӧріп чізе. Чолын аның хайди тигі чабысханнар. Хайдағ чылда полған ол? Хайдағ чылда? Ол полған полар пірее 76 чылда. Мин ағаа тоғасхам, ол пеер килібіскен, іҷезі ағырыбысхан аның. А ол іҷезіне хайда-хайда парсах кізі полған. Чоохтаҷаң кічігде тігі пу Калтарых аалда, Уленде, ниме, іҷезі ағас тура пӱдіртір. Ағас тура пӱдіргенде, ниме, чирдең чапчаңнаң оза. Хыр алтын чізе, хыр алтын. Тігі потолок ӱстӱне. Анаң тіпче. Мин, тидір, ниме, пірее 5-6 частығ полғам, наверное, тіпче. Іҷем ӱстӱнде турча, тіпче. А мин мынаң чир кӧнекке салып пирчем, ол тартып анда тӧкче, тіпче. А мин пірееде ирініпсем, тіпче. Пірее хайди ойнапсам, тіпче. Іҷем пазох тігі, вот, іди пӱдірчеткенібісті чоохтаҷаң. Кӧп чоохтаан тігі хайди. Анаң соонаң сағынғам, таң пу кізі хумартхылаан полҷаң ма, сағынғам. Прай чуртазын чоохтаан. Оларның ікізінің дее пу ікінҷі хоных полған. Ікізі ол тусха саблығ кізілер. Вот ол чуртаста, я, мағаа кӧп харам ас пирген. Пу творческий киректердеңер чізе. Мин Мандельштамны пілбеен дее полғам. Кирек ол мағаа, меге ол кирек чох полған. Волошин, Мандельштам, ол нимелерді прай. Но Цветаевадаңар искем мин, конечно, Ахматовадаңар тоже искем. Ол Бунин нимелерді, ол прай книгалерді чыып, оларды хығырҷаң нооза. Анаң пірее книгаларында піди закладкалар ит салған. Хай пірее книгалары халған, анаң сағынчам. А ниме, ноо туста нимедеңер хығырған полҷаң тіп, піди закладказын алып алып, ниме, заложказын алып алып, хығыр кӧрчем. А тігі хайди тигі, ол ниме, вот хаҷан тіпчелер, образованный кізі чізе. Ниме, ол, я, живописьті и музыкада, уж кинодаңар мин чоохтабинчам. Прай тігі, а ол ноға-да хынҷаң ещё врачтадаң. Но не только любитель піди тигі, а піди основательно, профессионально прай нимелерді пілген кізі. Анаң пу тіпче кинода арғыстарына, піреелеріне чоохтаҷаң полтыр. Пу «А зори здесь тихие» пар нооза кино. Анда ол режиссёрға чоохтаптыр. Син сур, тіптір, ниме, чёрно-белый, тігі цветной, цветной и белый. А ол Василий Ильичтің рациональное предложение, тігі, ну, в общем, тігі піди чӧптезіглері аның кізілерге піди ле таратылҷаң полтыр. Хайда-хайдар. Хакасияның сибер пайы киндеде Клара Ефимовна Василий Кирбижековтың чуртас чолынаңар піди пасча. Тӧреен ол Халтырлар аалда 1935 чылда. Іҷезі Таисия Константиновна Орешкова, пабазы Илья Павлович Кирбижеков. Сыбыҷахтаң Сибдейге кисхезе, андағ легенда пар ниме. Анаң ол чоохтаан, Сыбыҷахтаң Сибдейге, тігі ниме, ікіс оолағас іҷезі пу сасхыларынаң тігі охчалар ит пиртір. Анаң кічігдӧк олар аңнап, кічігдӧк піди охчадаң ойнап чӧрҷең полтырлар. Анаң, тіпче, пірсінде мында пӱзӱӱнҷе ағасха, тіпче, пір охчаны сас салған, тіпче. Ам ол, тіпче, ағас ӧзіп, тіпче, тігде ӱр-ӱр уже тігі ам даа кӧрінче тіҷең. Анаң мин сағынчам, хайди кип-чоохтар тіріл парча поларлар чізе. Андағ, вот, андағ чоох полған. И ол теен тігі, ол родтаң пістің чон тігі Кирбижековтер сыххан, Іркіт родынаң. Іркіт родынаң, а тігі Василий Ильич позы чоохтаҷаң, ниме, мин Іркіт родынаңмын тіҷең. Іркіт роды иргі улуғ род, улуғ род. Аннаңар ол тее хынығ нимелер чоохтаҷаң. Ну, іҷезін чоохтапсханда, абазын чоохтирға кирек. Абазы чаада чаалазып, анаң раненый полғанда, тігі, хайда-да ниме, таң Ташкентте хайда ниме. Ну, в общем, раненый дее. Ну, пу чирдең парыбысхан одыр. Чаа тустарын тек чаалазып. Аннаңар Илюша чағым тӧреенде, Илюша чағым тӧреенде, ниме, Василий Ильич, тіпче, пала тӧреенде 1 айлығ полған. А ол Казахфильмде тоғынчатхан. Казахфильмде килген. Ам паланы хайди адирға чоохтас парчабыс, анаң тіпче, ниме, Вася ползын. А тем, ікі Вася мағаа хайди тем. Вася тізем, ікіңе тың чӱгӱрерзер минзер тіпчем, а ниме, чаратпадым. Ікі Вася полбазын тем. А вот соонаңар сағынғам, хумартхазы полған полар. Аннаңар хумартхазы чоохтирға кирек. Ол хайда-хайда кӧп нимелер чоохтаан, чаас нимелер, кічігде хайди чуртаан, хайди тётказында чуртаан, кӧп нимелер. Анаң сағынчам, арса хумартхылаан кізі полар пу. Тігі, ол піди ам сизінзем, ол туста мин сизінмеем, тӧстіг полған одыр. Чаа тузында паза соондағы чылларда чон тың хызығып чуртаан. Пабазынаң ӧкіс халған Василийні Ағбандағы хакас национальнай школазар алыбалчалар. Аны тоосханда чиит кізіні ӱнетін операторға ӱгренерге Москвазар ысчалар. Ол туста ӱгренҷеңнер, ну, кинематография институтта ӱгренҷеңнер, режиссёрлар, операторлар, артисттер ӱгренҷеңнер. Ол чоохтаҷаң, что Гурченкодаң Фатеева, олар пір курста полғаннар, аннаңар как с однокурсницами тігі ниме, чахсы таныс полып, парза чӧрҷеңнер. Паза ол чоохтаҷаң, что а Шукшин пір курстың пӧзік ӱгренген полтыр. Анаң ол, тіпче, ол хатығ чыллар полған ноозы. Чаа соонда. А тіпче, Шукшин, тіпче, ниме, піди тельняшкалығ чӧрҷең, тіпче. Ну, ӱстӱне пірее ниме кисчең полар. И сапогтығ чӧрҷең, тіпче. А тіпче, хайда-хайда, тіпче, ниме, выступать поларға хынҷаң, тіпче. Мин парғанда, тіпче, ниме, хынығ чоохтаан ол. Мының алнында, мин ам ундып салғам ол кізіні, поездте парчатханда, пу чаа ветераннарының, Соловьёв или тігі кем полчыхса, ол кізідең таныс полтыр, анаң сур полтыр, хайдадыр ол Москвазар первый раз парча ноозы. Тігі национальная школа тоозып алып, парча. Анаң ол кізі чоохтап пирдір, хайда табарға, хайди. Анаң тіпче, хатхырҷаң, а меге, тіпче, вахтёр ведь полыс пирген кірерге, тіпче, институтсар. А, тіпче, ол прай чоохтап пирген, кемзер парарға, хайдар парарға, хайзы чахсы, хайзы, в общем, тіпче, вахтёр иней, тіпче, меге прай чоохтап пирген, чоллап пирген, тіпче, хайдар парарға, хайда кірерге. Ну, вот, іди тігі, конечно, ол хайда-хайда пӧзік ӱгредігліг кізілерге кір парған. Курста аны ӱгреттір пу Волчек, Галина Борисовна Волчекті пілчезер ведь? Аның абазы ӱгреткен. Чарым чыл ӱгренген. Ырах Сибирьдең килген оолны кандидатнаң ӱгренерге алыбалтырлар. Хайди пу кізі полар, кӧртірлер. Аны соонаң на чоохтаптырлар. А олар чоохтазып алтырлар, мыны кӧр кӧрерге, хайди полчатхан. А ол, тіпче, чарым чыл аразына ол студенттерді чидіп алған. А, тіпче, москвичтер, тіпче, хайда-хайда аппаратура алны кислеріне піди саллап салған, чӧрлепчелер, тидір. А минің, тіпче, ол туста пір ле аппарат полған, тіпче, и то тігі ниме, тоғынарға кирек нооза. Иди анаң олар аны основной курсха алып алғаннар. Со второго полугодия ікінҷізін алып алғаннар. Иди ол кір парған. Кір парған чахсы, чахсы чонның аразына. И вот андағ аның тоғызы пасталыпча нооза. Чоох аразында Клара Ефимовнанаң хада сомнар кӧрчебіс, кинделер азып ӱзӱрчебіс. Пу киндені «Шукшин в кадре и за кадром» саблығ режиссёрның паза актёрның операторы Анатолий Заболоцкий пас салған. Мында ол Василий Кирбижековты пір ле хати сағысха кирбинче. Пу книганы тігі мағаа сыйлап пирген пу Шукшиннің операторы Анатолий Заболоцкий. Анатолий Заболоцкий. Анатолий Заболоцкий тігі ниме, Василий Ильичтің хайди нағыласханнарын чоохтап пирем. А ниме, Заболоцкий Ағбаннаң ох полтыр. Москвазар парғанда, Василий Ильичті табылтыр. Ну, танысхан поларлар, что с Хакасии, с Хакасии. Аха, анаң анзы кір полбиндыр. Кір полбаанда, анаң тігі Василий Ильич ӧткен полған. Иван Пырьев режиссёр полған, пілчезер, я. Иван Пырьев тігі кинолар суурҷаң хазыр кізі полтыр, хайда-хайда, хорыхчаң полтырлар. Ам тігі ниме, Василий Ильич Заболоцкийді, Анатолийді, ниме, читін алып, ам партырлар Иван Пырьевсар. А Иван Пырьевсар ноға парчалар? Иван Пырьев полған, ниме, от Хакасии депутат. Да, вот андағ киректер. Тігі депутат полған от Хакасии, аннаңар ол Хакасияны пілген, пу хынығ, хынығ тоғыс тіптір. Ну, хайда-хайда сидік. Ну, хазах тілінең пасхарах даже жестче чоохтанча, тіпче, ниме. Заразное дело, тіпче, пу ниме, піди мында тоғынарға. А ноға, потому что творческий кізілерге ол пілгістіг. Пілгістіг. Анаң пеер килгенде ол тігі кем, Забелин Юрий чізе, Юрий тігі ниме, Заболоцкийдің мині таныстыр салған. Анаң пу книганы ол пас пирген. Піс Илюшадаң хада чӧргебіс, піди пас пирген. Город Абакан, 29 марта 1998 год. Илюша Васильевич, будьте достойны вашего славного отца. Друг Васи Кирбижекова Анатолий Заболоцкий. Ниме, анаң ол тігі книгазында вот, пая тем нооза кір полбинчатханда: «Моя подавленность развеивал только Вася Кирбижеков, земляк из Хакасии, пока не уехал снимать фильм «Пора таёжного подснежника». Ну, Василий Ильич ол киноны суурчатхан. Ну вот, пролетели 2 года, анаң ол пеер Абаканзар килібіскен, андыра килібіскенде, син, тіпче, ниме, мин сағаа, тіпче, пу ниме, хайди тоғынарға, хайди тимненерге, прай андағ нимелерді, список нимелерді, и операторский киректердең хайди, ол прай ағаа ысчаң. Мин сағаа, тіпче, пазып одырам, ызып одырбын, хайди тимненерге кирек, хайдағ нимелер кирек. Анаң ол ағаа хайдар-хайдар кӧп письмо пастыр, мынзы ӱгренҷең полтыр Абаканда. Соонаң олар чуртас тооза ынағласханнар. Мына Шукшин, мына Заболоцкий, Абаканский, мынзы Василий Ильич. Пу снимокты Василий Ильич, оказывается, организовал. Сибиряктар ынағ полҷаңнар. Шукшин, Заболоцкий, Василий Ильич, тігі ниме, сибиряктар. Соонаңар оларға кем хозыл парған нооза. Свердловский киностудияда, тіпче, тоғысха килгенімде, пір кізі сурған, записка піди артыс салған, тидір. Анаң, тіпче, парғам, тидір, ол кізінең таныс полғам. Виктор Астафьев полтыр. Ол тігі ниме, Васяны піди адаҷаң полтыр, позы чоохтаан: Васёк-хакасёк. Васёк-хакасёк. Ну, анаң олар гостиница одырып, іди таныс полтырлар. Виктор Астафьев ол туста тоғынҷаң полтыр, ниме, Вологда городта. Виктор Астафьев Красноярскайда чуртапчатханда, Овсянказар мин хайдаң пар полам. Кем сағыпча мині. Красноярскайзар всё время Астафьевсар кір пар килерге, Василий Ильичтеңер чоохтазарға тіп кірерге иткем мин. Чалтан салғам чізе. Тиксі Союзтағы кинематография институты 1957 чылда маңнаныстығ тоозып, Василий Кирбижеков Свердловсктағы киностудияда тоғынча. Соонаң Одессадағы, Белоруссиядағы паза Казахстандағы студияларда кино суурған. Чирі-пірі чӧрген, я, 12 чыл тынанмин дее тоғынған. Пір киноны суур салзам, тіпче, пасхазына договор ит салчам, тіпче. Пока больницада чатчам, тіпче, тігде ниме, тузы чит килче, тіпче, анаң андар парыбысчам. 12 чыл тынанмаан кізі чізе. Аннаңар полған аның тустары, хаҷан ол амзаҷаң даа тузы полған. Андағ тустары. Хоос фильмні суурып аларға оой ла нимес тоғыс. Василий Кирбижековтың узы пӧзік полған. Тоғызы ӱчӱн махтатчаң, кинофестивальларда сыйыхтарға турысчаң. Аның чайаачы тоғызынаңар алынҷа кӧзідіг полар. Мында анзын хысхаҷахти ла таныхтап саларға чарир. Чуртаста хайдағ кізі полған ол? Чуртаста ба? Чуртаста ол тігі ниме, кізее парсах кізі полған. Туғаннарына, іҷезіне сағыссырап, ведь ол пеер килібіскен. Іҷезі ағырчатханда килібіскен. Ниме, туңмаларының, ікі хыс туңмазы пар, пірсі Ағбанда чуртапча, пірсі Оренбургта чоохтаам. Мына палаға тоғас пірдее ирбин, мына піди чӧрҷең ол. Пу ол же ниме, Иван Мартынович Костяков чізе. Иван Мартыновичтің Костяковтың пастағы ипчізі Дина Константиновна, а іҷезінің туңмазы полған. Аннаңар ол тігі Костяков ағырчатханда, піс парғабыс ағаа тоғазарға. Ол хайда-хайдар ӧрінген. Ол уғаа общительный кізі полған. Кізілернең таныс поларға піркіле. Тігі цирксер парза, циркачтардаң прай ол таныс. Москвада чізе, пірее чирзер кірзең, анда таныстары. Анаң, ну, піди Одессада парза, ну, Одессада ол кино суурған, анда таныстары толдыра. Піс Кавказха чӧргебіс тынанарға. Тынанарға чӧргебіс. А пазы анда аның арғызы, танызы полған осетин кізі. Анда чуртаабыс піс. Анаң ниме, Грузияда чӧргебіс. Грузияда чӧргенде ол Гиви Тохадзе, Ибрагимның ойнаан артист чізе. Андар кіргебіс, танызы полған, тиледе одырғанда, ниме. Анаң мин ол кізідең сурчам: «А сірернің кинода ведь, тіпчем, харағыңар хап-хара. А сірер кӧк харахтығзар?» Анаң ол хатхырыбысхан. Анаң тіпче: «А это у него спросите», тіпче. «У Василия Ильича спросите», тидір. Но кинода андағ олардың постарының киректері. Ол кізі пісті иртен апарған Мцхети. Пу тігі столица полған Грузияның, древняя столица Грузии, Мцхети. Грузияда паза Кавказта Василий Ильич нинҷе-де хати полған. Пір хати кино суурчадып, ол пӧзік тағларда киненге кірген. Эльбрусты учухчатханда вертолёттаң аңдартыл парғаннар, целый группа кино суурчатханнар. Анаң ол тігі ниме, кӱстіг кізі полған чізе. Айыл килгенде пасхаларын піди тігі тағ индіре піди сӧртіп, хайди иткен полҷаң, піди ниме, ыслағлабыстыр, сӧртіп позы. А позы чалғысхан халтыр, анаң ниме, чалғысхан халғанда тіпче, паза анаң тіпче, мині позымны арачылирға килчеткен кізілерді кӧр салып тіпче, анаң мин тіпче ниме. Ну, талпартыр, талпартыр, я. Но ол вертолётты дее аңдарылғаннарында ол чон, я, прай постарына инвалидность итлеп алтырлар. Справкалығ прай пенсия алчалар теен по инвалидности. Анаң мында чӧрчеткенде, я, анаң мин теем, а син ноға итпезің? Ам хайди сеге чахсы полаҷых, мында тоғыс чох чӧрчезің, андағ-мындағ тоғыстар итлеп. А вот тадар кізі хайди тудымнығ нооза. Кавказтағы чорыхта паза пір чапсых тоғазығ полтыр. Паза кӧрзем, піс азырын алғабыс, Жаннадаң хада полғабыс, хызыҷағымнаң хада. Ол алты класста ӱгренчеткен. Ну, ӱр парыбысхан олардаң чоохтазып. Оказывается, ниме, кино суурған кем, Говорухин, Станислав Говорухин кино суурған, «Вертикаль». «Вертикаль» кино суурғанда, я, Василий Ильичті вертолётха тігі пу ниме, теглектеріне палғап салтырлар. Лётчиктер кӧрче одырлар, пу кізі таң тіріг, таң тіріг нимес. Аның вертолёттарын піди парып, аның піди итсе, айлахтандырза, мынзы сых килче одыр. Анаң ол лётчиктерге тоғас партыр нооза. Ол фильм «Вертикаль» полған Говорухиннің. Оказывается, мин ам Говорухин чоохтаан, что аның дипломный тоғызы полтыр. Анда суурыптырлар первый раз «Вертикальды». Высоцкий, вот анда Василий Ильичтең олар танызып алғаннар. Высоцкий ӱреп парғанда, мин Москвада полғам. Мин тігі Москвада полғам, тігі кино пу Кирбижековскайда тыңар кино полғанда, мині хакасский сарыннар сарнир хығырғаннар. Анаң ол хайда-хайда печеленген. Ол тустарда ахча чох полҷаң Москвазар учуғыбызарға. А Шукшин ӱренде, Шукшин ӱренде, ол кино суурчаттыр Одесский киностудияда. Мин сурынмин дее, тіпче, одырғам даа самолётха Москвазар учух килгем, тіпче. Прай ниме тастабысхам, тіпче. Шукшинні ӱдезерге чізе. Позы Василий Кирбижеков чуртастаң ідӧк ирте парыбысхан, 46 частығда, иң тоғынар кӱзінде. Ол Казахфильмде Алматада кино суурчатхан полған. Кинен пол парған. Кинен пол парған. Но туңмазы кӱстіг, кӱстіг кізі тоже, Валентина Ильинична. Ол харындазын ағыл килген пеер. Харындазын ағыл килген, мында чыып салған. Абазын чыыпчатханда Илюша 9 айлығ ла полған. Ой. Да. Абазын кӧрбеен, ол даа палазын кӧрген. Усхунзам, тізек, хара тузы тізекте турған палазының хыринда. Да. А пу кізі палғап салча нооза паланы. Пу нимезін прай піди салтыр, пу парып, пала понча полар, сағынған полбас полза. Прай піди алтастабыстыр. Тігі и ниме. Иртен турза, идӧк турча. Вот, иди анам чоохтасханы полар аның. Чон хынчатхан ырҷы оол ағаны чалғызаан кӧдірген. Илья школаны кӱмӱс медальға тоосхан, сағам ол программист полып, улуғ компанияда тоғынча. Австралияда чуртапча. Мында другы Аткинин пар аның. Ол другы сағын парза, Австралиязар даа чит пар килче. Мин пар полбинчам. Чочынчам. Паламның ікі оолағы пар. Кирбижековтер тӧлі ӧсче. Аннаңар сағынчам, читпес. Фамилиязын кӧдір салған. Пӱӱнгі кӧзідігде піс улуғ ус кинооператорнаң Василий Ильич Кирбижековтың чуртазын хысхаҷахти сағысха кирдібіс. Чуртаста ол хайдағ кізі полғанынаң таныстыбыс. Совет тузындағы кино искусствода пістің чир-суғҷыбыс хайдағ іс артысханын пазағы кӧзідігде кӧрербіс.